Malcolm Evans sydd wedi ymuno dyn ni o Gynwyl Elfed. Malcolm heb os yn un o wynebau adnabyddus yr ardal. Braf iawn i gael dy gwmni di. A mae'n deg i weid, i chi o gefndir amaethyddol, ond nid mab ffarm. Na, dim yn fab ffarm, ond wedi cael yn ddwyd i fyny gyda mae'n gyd y cu ar y ffarm pan maen nhw'n ffermio, ond ddim yn fab i ffarm, ond wedi bod yn ymysg ffamwriaeth ar hyd y mywyd. A gyda'ch gwaith hefyd yn ymwneud â ffermydd yr ardal? Oeddo, dwi'n gynrychiolydd i gwmni lleol sydd yn gwerthu nwyddau i ffermwyr, gwrtaeth, bwydydd anifeiliaid, stwffensio, bach o bopeth sydd angen ar bob ffarmwr. A wedi bod yn y maes yna yn delio gyda ffermwyr ers i fi adael ysgol. A'ch clwb ffermwyr ifanc wedi bod yn bwysig iawn hefyd? Odi, mae'r clwb ffermwyr ifanc wedi chwarae'r rhan bwysig yn y bywyd i, a dwi'n gobeithio bod fi wedi chwarae'r rhan bwysig yn bywyd y clwb hefyd, chi'n bod yn dyfe. Ond wedi bod yn ymuno ar clwb yng Nghanwyl Elfed pan o'n i ryw 10 oed, a dechrau cystadlu mewn cystadlaethau bach i ddechrau, ond ers yn 2 ar 10 wedi bod yn cystadlu mewn cystadlaethau sirol a hefyd mlaen ar lefel Cymru. Wy'n gweld yr enw'r clwb wrth gwrs ar eich crys chi yn fyna, yn gystal â ni sy'n symud yn ni mlaen i un o'r pethau cyntaf i sôn am heddi. Mae'n lyfr scrap gwarbennig yn fyny. Ie, wel, dyma'r llyfr scrap cynta gath i wneud gyda Linda Davies, a war y teg i Linda, mae wedi bod yn drylwyr iawn am gwybodaeth aruthrol o'r flwyddyn i fewn yn y llyfr. A hefyd yn y flwyddyn hyn, fe ddechreuais i gystadlu o ddifri gyda'r clwb. A wedi ennill 2 gystadleuaeth yn y flwyddyn, sef cystadleuaeth siarad cyhoeddus ynghyd gyda 2 ffrind i fi hefyd, Meinir a Helen. A fe wnaethon ni ennill y gystadleuaeth ar lefel clwb, a hefyd mynd mlaen ar lefel Cymru a ennill hwnnw, a gefes i'r fraint o ennill y siaradwr gorau yn yr adran iau ar lefel Cymru, a wnaethon ni'r un gamp 2 mlynedd yn olynol. So mae hwnna wedi bod yn agos yng nghalon ni a hefyd yn y flwyddyn na. Ac yn yr rali'r ffermwyr ifanc y flwyddyn na, nes i ennill at cystadlu am y tro cynta, cystadleuaeth barnu Gwartheg. A dim yn cadw Gwartheg Dion Cymreig, oherwydd o ffarm laff gyda mewn gyd y ci. A rhoi cyfle arni a meddwl, wel, medriwn ni fe. Ennill lefel Sir a mynd mlaen a ennill lefel Cymru. So oedd hwnna'n agos iawn hefyd yng nghalon ni. Fel mae'n digwydd, mae'r cwbl yn clymu lan ar llyfr scrap am y flwyddyn hyn. Reit, 81, 82 yn flwyddyn bwysig, ond mae'r cwpan fan hyn yn mynd â ni at flwyddyn bwysig arall a dechrau'r sioe. Odi, wel fel mae'n digwydd, yr un flwyddyn, sef 81, 82, yr un flwyddyn clwb, nath modryb i fi ofyn i'r clwb, a fydden ni bylon wneud cystadleuaeth o fewn y clwb i fagu llo llath, chybod. A wnaethon ni dechrau un dosbarth i fagu llo, so oedd e'n rhywbeth o pob aelod yn neud trwy'r flwyddyn oedd paratoi'r llo, mae rhai bod o dan 9 mis oed. A fe wnaethon ni barhau ar gystadleuaeth yma am ryw 4 mlynedd tan bod aelodau eraill yn gofyn am magu llo beef a am eich aelod y moyn dosbarth i ddefed. A wnaethon ni benderfynu dechrau sioe amaethyddol yng Nghanwyl. A na gwraidd sioe amaethyddol Cynwyl yw'r cwpan hwnna, ond i'n meddwl bod mae'n bwysig iawn i bob aelod erbyn hyn, y cyn aelodau a'r aelodau presennol. A mae enwau gwmpas y gwylod fan'na, di enw di na? Dwi'n am un flwyddyn, ond mae rhaid i fi gyfadde cael menthyg clo efo dy cu nes i, ond... Ond ti na? Ond i'n rhan o'i fagwriaeth ei fyny 9 mis oed. Ac i orffen, rhywbeth oedd Caris Tudor gen yn Item Style yn gwrthod sôn Nadolig, a mae gennych chi Vince Pies yn fan hyn, ac yn ogystal â ni Choed Tan. Os, mae stori tu ôl hwn, rhyw 10 mlynedd ar hugen a falle chydig fwy, na thrai aelodau feddwl fel o'n i'n mynd i gallu codi profil aelodau'r clwb, a hefyd rhoi rhywbeth nôl i'r gymuned gan bod ni'n tynnu sut gymaint allan o'r gymuned drwy ofyn am gymorth. A meddylon ni bydden ni'n mynd ati i gasglu Côr Tân a hefyd rhoi mince pies i bob aelod o'r henoed yn y gymuned. A fe ddechreuon i'r flwyddyn yna a cael croeso arbennig ar stepen drws, cyfod. A dyn ni wedi cadw'r draddodiad mlaen ers hynny, a dwi'n credu bod e'n rhywbeth braf i rhoi i'r ffermwyr ifanc, i'r henoed, gan y ffermwyr ifanc, jyst cyn y Nadolig, ar drothwy'r Nadolig, a maen nhw hefyd yn falch i weld ni'n dod. Fe fuodd blwyddyn neu 2, le fuon ni ddim yn neud oherwydd rhyw broblemau oedd gyda ni, rhif y clwb wedi mynd lawr.
A wnaethon nhw weld yn eisiau ni a gofyn i ni, wel, le chi wedi bod. A mae wedi bod yn draddodiad ers hynny a cario ymlaen yma. Wel, na fe, os i chi drigolion, hun Cynwyl Elfed yn gwylio ac yn gwrando, mi fyddan nhw da chi lenni to. Ar y ffordd. Mae'r mince pies dyn nhw'n barod. Diolch o galon am y gwmni. Ie, pob hwyl gyda phopeth.